Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, dans cet enregistrement, je vais présenter les étapes de la méiose et plus une comparaison entre la méiose et la mitose. L'objectif, c'est de pouvoir faire la différence entre une cellule en cas de division mitotique et une cellule en cas de division méiotique. La méiose est constituée de deux divisions successives, la division réductionnelle, symbolisée par le chiffre romain 1, et une division équationnelle symbolisée par le chiffre romain grand 2. غادي نقدم واحد المراحل ديال الانقسام الاختزالي مع مقارنه بين الانقسام الاختزالي والانقسام غير المباشر. الهدف هو القدره على التمييز بين خليه في حاله انقسام غير مباشر وخليه في حاله انقسام غير انقسام اختزالي. الانقسام الاختزالي كيتميز بين انقسامين متتاليين وكيشكلوا معا الانقسام الاختزالي هو انقسام تعادلي وانقسام منصف وانقسام تعادلي. Donc chaque division est caractérisée par les quatre phases qu'on a déjà vues pendant la partie concernant la mitose, c'est-à-dire la prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. Donc pour la description de chaque phase, je vais me limiter aux caractéristiques spécifiques de chaque division, c'est-à-dire les étapes communes entre les trois divisions, on les a déjà traitées pendant la mitose. دونك غادي نقتصروا في هذا التمثيل وفي هذا التسجيل فقط على المراحل اللي او الخصائص اللي كتميز كل انقسام عن الاخر باش تكون عندنا القدره على التمييز فيما بينهم. ما المراحل المشتركه سبقنا درسناها وحددناها في الانقسام غير المباشر. Donc pour la prophase 1, c'est-à-dire la prophase, la division réductionnelle, on va prendre comme exemple une cellule à 4 chromosomes, donc une cellule ayant une formule chromosomique de n égale à 4. C'est-à-dire que chaque chromosome a un chromosome homologue où les chromosomes sont représentés sous forme de paires. Donc, bien sûr, en plus de la disparition de la membrane nucléaire, la disparition du nucléole, la condensation des chromosomes et apparition des chromosomes, chaque chromosome formé de deux chromatides. Donc, on a déjà vu la mitose. Donc, la caractéristique de la prophase 1, c'est l'appareillement des chromosomes homologues. دونك الحالة بطبيعة الحال بالإضافة لتلاشي الغشاء النووي والنووية وظهور الصبغيات كل صبغي مكون من صبغيين. الحالة اللي كتميزنا لا بروفاز 1 هو اقتران الصبغيات المتماثلة. L'appareillement, c'est-à-dire chaque chromosome est disposé à côté de son chromosome homologue. Donc اقتران الصبغيات المتماثلة يعني كل صبغي كيتوضع بمحاذاة الصبغي المماثل له. وغادي نشوفوا الأهمية ديال هذه العملية في تأثير الانقسام الاختزالي على تنوع الصفات الوراثية. Donc les chromosomes homologues s'apparient pour former des tétrades. C'est quoi les tétrades? Donc chaque paire de chromosomes est constituée de 4 chromatides. Donc 2 chromatides pour chaque chromosome. Donc les 2 chromosomes homologues sont constitués de 4 chromatides. Donc on les appelle les tétrades. Donc la caractéristique de la prophase 1, les chromosomes homologues s'apparient pour former des tétrades. Alors que pour la mitose, si on compare cette phase par la mitose, pendant la mitose, il y a disposition aléatoire des chromosomes lors de la prophase. إذا بالنسبة للمرحلة الأولى التمهيدية واحد بالنسبة للانقسام المنصف كنلاحظوا تكون الرباعيات. الرباعيات يعني كل صبغي كيتوضع حدا أمامه يقترن بالصبغ المماثل له وكيكونوا لنا رباعيات. هذوك كنسموهم رباعيات لأن كل زوج مكون من 4 صبيغيات. على عكس المرحلة الانقسام غير المباشر كنلاحظوا بأن توضع الصبغيات كيكون بشكل عشوائي، الصبغي مع الصبغي المماثلة ماشي بالضرورة أنهم كيتوازوا جنبا إلى جنب. La métaphase 1, pendant la métaphase 1, la caractéristique de la métaphase 1, c'est la disposition des tétrades sur la plaque équatoriale. Donc, en plus, bien sûr, de la formation des faisceaux achromatiques et l'apparition des astères, etc. Donc, la caractéristique de la métaphase, c'est la disposition des tétrades sur la plaque équatoriale. Alors que pendant la mitose, les chromosomes se disposent aléatoirement sur la plaque équatoriale. Donc, هنايا في المرحلة الاستوائية الخاصية ديال الانقسام المنصف أو الانقسام الاختزالي بالضبط في مرحلة الانقسام المنصف توضع الرباعيات يعني كل صبغي مع الصبغي المماثل له هما اللي كيتوضعوا على الصفيحة الاستوائية. أما في الانقسام غير مباشر هما كيتوضعوا بشكل عشوائي على طول الصفيحة الاستوائية. Pendant l'anaphase, il y a migration des chromosomes homologues sans scission du centromère.
دونك غتكون هجرة ديال الصبغيات المتماثلة دون انشطار الجزيء المركزي، وهذه مرحلة مهمة في الانقسام الاختزالي. Donc cette migration sans scission du centromère va entraîner le passage d'une formule chromosomique 2N à une formule chromosomique N, parce qu'il y a réduction de la formule chromosomique par la moitié. Donc, alors que pour la mitose, donc, pendant l'anaphase, il y a scission du centromère et migration de chaque chromatide vers l'un des deux pôles de la cellule. Et il y a bien sûr cette scission du centromère va permettre la conservation de la formule chromosomique. Donc, toujours de N égale à 4. Donc, هذه نقطة مهمة خصنا نتوقفوا عندها. Donc, غنشوفوا نتبعوا دابا la formule chromosomique pendant ces trois phases. Donc, la prophase, la division additionnelle, on a 2N égale à 4. La même chose pour la mitose. La métaphase, toujours 2N égale à 4. Alors que pour l'anaphase, pour déterminer la formule chromosomique d'une cellule pendant l'anaphase, que ce soit pendant la méiose ou pendant la mitose, il faut tenir compte uniquement des chromosomes présents dans chaque pôle de la cellule. Donc pour cette cellule par exemple, la formule chromosomique c'est N égale à 2. Donc on va dénombrer uniquement les chromosomes qui se trouvent dans chaque pôle de la cellule. Donc ce pôle-là, on a 2 chromosomes. Chaque chromosome est représenté par un seul exemplaire. Donc il s'agit d'une cellule haploïde, donc N égale à 2. Alors que pendant la mitose, pour cette cellule, si on prend les chromosomes de ce pôle, on a 4 chromosomes. Chaque chromosome a un chromosome qui lui est homologue. Donc, ce sont des chromosomes homologues. Même chose pour ces 2 chromosomes. Ce sont 2 chromosomes homologues. Donc, il s'agit d'une cellule diploïde. 2N égale à 4. إذا باش نحددوا الصيغة الصبغية ديال الخلية في المرحلة الانفصالية، سواء انقسام اختزالي في المنصف أو في ديفيزيون ريدكسيون إيكواسيون ولا في الانقسام غير مباشر، كنهتموا بكل قطب من الخلية. علاش؟ لأن هذا القطب هو اللي غيتحول إلى خلية بنت، وهذا القطب غيتحول إلى خلية بنت. إذا غناخذ هذا القطب، شحال عندي من صبغة؟ عندي صبغيان، كل صبغي ممثل بنموذج واحد. إذا هذا ما عندوش الممثل ديالو، الممثل ديالو فين هو؟ راه هو اللي مشى للقطب الآخر، يعني مشى للخلية الأخرى. نفس الشيء هذا ما عندوش ممثل، الممثل ديالو مشى للقطب الآخر، الخلية الأخرى. إذا عندي صبغيان، كل صبغي ممثل بنموذج واحد، إذا خلية أحادية الصيغة الصبغية N تساوي 2. إلا جينا بالنسبة للانقسام غير مباشر، إلا خدينا هذا القطب، عندي 4 ديال الصبغيات، إذا نكتب 4. كل صبغي عنده مماثل ديالو، إذا هذا الصبغي هذا هو المماثل ديالو، وهذا الصبغي هذا هو المماثل ديالو. إذا عندي أزواج من الصبغيات في كل قطب، يعني في كل خلية بنت مستقبل. يعني من هنا راه هذه غتكون خليه بنت وهذه غتكون خليه بنت، وبالتالي غتكون 2 كتساوي 4. اذا الخطا اللي كيكون غالبا شنو هو؟ ان كاين اللي كيعتبر ان هذا الصبغي المماثل ديالو هو هذا الصبغي في الانقسام غير المباشر. لا، هادو بجوج كانوا كيشكلوا صبغي واحد في المرحله السابقه. اذا هادو صبيغيان، كانوا صبيغيان لنفس الصبغي، ولكن من بعد انشطار الجزيء المركزي اصبحوا كل صبيغي ولا صبغي ابن. إذا مادام أن هذا الصبغي المماثل ديالو هو هذا في نفس الصفيحة، إذا هذا الصبيغي اللي أصبح صبغي ابن المماثل ديالو هو اللي كيتواجد معاه في نفس القطب. Donc c'est l'anaphase qui permet le passage d'une formule chromosomique diploïde à une formule chromosomique haploïde. Donc après l'anaphase, on passe à la télophase, formation de 2 cellules filles. Formation de 2 cellules filles à N chromosomes. Donc, chaque cellule porte un chromosome, un seul exemplaire de chaque chromosome. La même chose pour la mitose. Donc, formation de 2 cellules filles, mais chaque cellule contient 4 chromosomes. Donc, il y a conservation de l'information génétique. Donc, 2N égale à 4. Bien sûr, il y a formation à nouveau de la membrane nucléaire. Donc, après la division réductionnelle, on passe à la division équationnelle. Chacune de ces 2 cellules filles va subir une division équationnelle. On va prendre bien sûr une seule cellule qui va subir cette division. إذا بعد الانقسام المنصف غنمروا للانقسام التعادلي. كل خلية من هاد الخليتين البنتين غيتعرض لانقسام تعادلي. غناخذوا حنا مثال ديال خلية وحدة. إلا خدينا هاد الخلية N كتساوي 2 غتعرض لانقسام تعادلي. قبل ما نمر للمراحل، donc premièrement la télophase c'est le passage, c'est un passage direct de la télophase vers la prophase 1. donc هذه المرحله هي هذه المرحله مباشره كتمر من النهائيه 1 للتمهيديه 2.
Deuxième point, c'est que donc, les étapes de la division équationnelle ressemblent aux étapes de la mitose. La différence, c'est quoi? C'est la formule chromosomique. Donc, la prophase, on a une cellule n égale à 2, alors que la mitose, 2n égale à 4. Disposition des chromosomes sur la plaque équatoriale, toujours n égale à 2. L'anaphase, scission du centromère et migration de chaque chromatide vers l'un des deux pôles de la cellule. Et la télophase, formation de deux cellules filles haploïdes. Donc, puisque chacune de ces deux cellules va subir les étapes de la division équationnelle, vers la fin, on va obtenir 4 cellules filles haploïdes. Chaque cellule va donner 2 cellules. Donc maintenant, on va faire une comparaison de chaque phase pour les 3 divisions. غندير واحد المقارنه بكل مرحله الانقسامات الثلاث. كيفاش غنميز لا بروفاز ديال لا ديفيزيون ريدكسيونيل de celle de la division équationnelle et celle de la mitose. Donc la prophase la plus facile à déterminer, c'est la prophase 1. Donc pourquoi la prophase 1? Parce qu'il y a formation des tétrades. دونك التمهيديه اللي سهل من السهل اننا نحددوها ونتعرفوا عليها هي التمهيديه واحده. علاش؟ لان عندنا الرباعيات. La division équationnelle et la mitose, il y a absence des tétrades. Comment faire la différence entre la prophase 2 et la mitose? Par la formule chromosomique. Pendant la mitose, la cellule est diploïde, alors que pendant la division équationnelle, la cellule est haploïde. Pendant la métaphase, la même chose. La métaphase 1, facile à déterminé parce qu'il y a disposition des tétrades sur la plaque équatoriale. La métaphase, la division équationnelle et celle de la mitose sont identiques, mais la différence, c'est la formule chromosomique. La mitose de n et la division équationnelle n égale à 2. Pendant l'anaphase, la même chose. L'anaphase, la division rédactionnelle est facile à déterminer parce qu'il y a migration des chromosomes sans scission du centromère. Alors que pendant la division équationnelle et la division de l'anaphase de la mitose, donc il y a scission du centromère et migration de chaque chromatide vers l'un des deux pôles de la cellule. Mais la différence, c'est la formule chromosomique. n égale à 2, 2n égale à 4. Donc, بالنسبة لثلاثة المراحل الأولى la division rédactionnelle يعني كيتميزوا كيمكن نميزوهم بسهولة ما يمكنناش نخطئوا فيهم في لا بروفاز لا ميتافاز الانافاز. علاش؟ عندنا هنا الرباعيات في لا بروفاز توضع رباعية على خط استواء الخلية في لا ميتافاز وافتراق الصبغيات دون انشطار الجزيء المركزي في الانافاز. هنا الاختلاف دابا اللي غادي يكون قبل ما ندوزو لا تيلوفاز بالنسبة لا ديفيزيون ايكواسيون لا ميتوز الفرق هو في الصيغة الصبغية. هنا ان وهنا 2 ان يتشابهوا في المراحل ولكن هنا ان وهنا 2 ان. Pendant la télophase, donc la formule chromosomique de la télophase 1 est la même que celle de la télophase 2. Donc la différence, la télophase qui est facile à déterminer, c'est la télophase de la mitose. Pourquoi? Parce que pendant la télophase de la mitose, on a une formule chromosomique de n égale à 4. 2n égale à 4. Chaque chromosome a un chromosome homologue. Alors que pour la télophase, la division rédactionnelle équationnelle, les deux cellules filles ont n égale une formule chromosomique n égale à 2. Donc comment faire la différence? دونك بالنسبه للمرحله النهائيه اللي كيسهل نميزوها هي ديال الانقسام غير المباشر لان فيها الصيغه الصبغيه 2 كتساوي 4. كل صبغه عنده صبغه اخرى مماثل له. ولكن في المنصف والتعادلي عندنا خليتين بنتين كل وحده فيها n كتساوي 2. كيفاش كنميزو بيناتهم؟ la forme des chromosomes. La différence c'est que les chromosomes de la télophase, la division rédactionnelle, chaque chromosome est formé par 2 chromatides. Les chromosomes sont encore dédoublés. Pourquoi? Parce que pendant l'anaphase, il n'y avait pas la scission du centromère. Donc, les chromosomes sont toujours dédoublés pendant la télophase 1. Alors que pendant la télophase 2, chaque chromosome est formé par un seul chromatide. Pourquoi? Parce qu'il y a une division ou une scission du centromère pendant l'anaphase 2. إذا الفرق ما بين النهائية 1 والنهائية 2، النهائية 1 الصبغيات لا زالت مضاعفة لأنها لم تتعرض الجزيء المركزي لم يتعرض للانقسام في المرحلة الانفصالية 1، أما في النهائية 2 فالصبغيات مكونة من صبيغي 1 لأن الجزيء المركزي تعرض للانقسام في الانفصالية 1. ودونك بهذا الشكل هذا بهذا الجدول يمكن لي ناخذ خلية تعرضت في نفس الوقت لانقسام غير مباشر متبوع بانقسام اختزالي وكيمكن لي نميز المراحل. وندوزو الآن نشوف واحد المثال اللي نحاول نميزو فيه مراحل الانقسام غير مباشر عن مراحل الانقسام اختزالي. Donc on prend ici un exemple d'une cellule qui a suivi une mitose suivie d'une méiose. Donc on vous demande de déterminer
la phase représentée pour chaque figure du document 1. Donc pour la figure 1, donc il s'agit d'une prophase 1. Pourquoi la prophase 1? Premièrement, on a une cellule diploïde, donc chaque chromosome a un chromosome homologue. Donc on a la première paire de chromosomes, la deuxième paire de chromosomes, 2n égale à 4. Et on a un appareillement des chromosomes homologues. Donc on a chaque chromosome est lié ou disposé à côté du chromosome qui lui est homologue. Donc عندنا خلية تعرض لانقسام غير مباشر وانقسام اختزالي، مطلوب تحديد المرحلة الممثلة في كل شكل. الشكل واحد كيمثل لنا المرحلة التمهيدية واحد. لماذا؟ لأن عندنا أولا خلية ثنائية الصيغة الصبغية، كل صبغي عنده صبغ آخر مماثلة، ولكن الأساسي هو الخاصية اللي ذكرناها قبل، هو لاباريمون دي كروموزوم، اقتران الصبغيات المتماثلة، كل صبغي مقترن مع الصبغي المماثل له. La figure 2. Donc la figure 2, c'est l'anaphase 1. L'anaphase 1, pourquoi? La cellule est haploïde. Pourquoi haploïde? Donc on va prendre chaque pôle de la cellule. Donc ce pôle, donc on a deux chromosomes non identiques. Donc le chromosome identique au chromosome numéro 3 se trouve dans l'autre pôle, donc c'est-à-dire la deuxième cellule phi. Donc on a les cellules haploïdes. Où la caractéristique la plus importante pour l'anaphase 1, c'est la migration des deux chromosomes homologues sans scission ou sans division du centromère. Donc هنا عندنا انفصالية واحد. لماذا؟ لأن هجرة الصبغيات المتماثلة ولكن دون انشطار الجزيء المركزي، والخلية بطبيعة الحال أحادية الصيغة الصبغية، لأن في هذه المرحلة غننتقل من 2n إلى n. La figure 3, c'est l'anaphase 2. Donc, on a la figure 2 et la figure 3. Donc, c'est l'anaphase, mais l'anaphase 2, c'est-à-dire la division équationnelle. Pourquoi? Parce qu'il y a une migration des chromosomes, mais avec division ou scission du centromère. Toujours la cellule est haploïde. Donc, la différence entre la figure 2 et la figure 3, c'est la scission du centromère. Pour la figure 4, donc c'est la métaphase 2, la cellule est toujours haploïde, donc on a deux chromosomes, chaque chromosome est représenté par un seul exemplaire. Donc là, on a une disposition des chromosomes sur la plaque équatoriale. Donc on a توضع الصبغيات على خط استواء الخلية، ولكن الخلية أحادية الصيغة الصبغية، donc يتعلق الأمر بانقسام تعادلي، la division équationnelle. Pour la figure 5, هنا عندنا la différence. Donc, c'est une anaphase. Il y a migration des chromosomes, il y a scission du centromère, mais chaque pôle, on a 4 chromosomes. Et chaque chromosome a un chromosome qui lui est homologue, le même pôle. Donc, c'est la première paire de chromosomes, la deuxième paire de chromosomes. Donc, il ne s'agit pas d'une méiose, mais il s'agit d'une mitose. Donc si on prend مثلا خدينا هذا الشكل الوثيقه الشكل 5، عندنا انشطار الجزيء المركزي وايجاد كل صبغه الى قطب من قطبي الخليه. دونك هذه مرحله انفصاليه، ولكن اش من مرحله انفصاليه؟ انفصاليه لانقسام غير مباشر. لماذا؟ لان في هذا القطب عندي 4 ديال الخلايا الصبغيات، وكل صبغي عنده صبغي اخر مماثل له. دونك الا لاحظتوا في هذا المثال عندنا 3 anaphases. Donc la différence entre les 3 anaphases, c'est la scission du centromère et la formule chromosomique. S'il y a migration sans scission du centromère, l'anaphase 1. Migration mais avec scission du centromère, donc soit la division équationnelle, soit la mitose. La différence c'est quoi? C'est la formule chromosomique. Si la formule chromosomique est haploïde, c'est la cellule haploïde, donc c'est l'anaphase 2. Si la cellule est diploïde, donc c'est l'anaphase de la mitose. إذا هذا كمثال لتحديد المراحل انقسام الخلوي بالنسبه للانقسام غير مباشر والانقسام الاختزالي. وفي هذا المثال عندنا 3 ديال المراحل الانفصاليه. الفرق هو انشطار الجزيء المركزي. الا كانت هجره الصبغيات دون انشطار الجزيء المركزي، دونك عندنا الانفصاليه 1. الا كانت هجره الصبغيات مع انشطار الجزيء المركزي، الا كانت الخليه احاديه الصيغه الصبغيه، فهو الانفصاليه 2. والا كان هجره مع صيغه صبغيه ثنائيه، فكيتعلق الامر بالانقسام الاختزالي. إذا شكرا على انتباهكم، وإلى التسجيل القادم إن شاء الله.